Það er ekki, þegar ég tók vitalið hérna eftir fyrsta leikinn í deildinni þá svona var, það var allt önnur stað að þá söknuðu Grindvíkingar sinna stóru manna og þú saknar tveggja líkil manna hér í kvöld. Var þetta bara allan tíman? Bara, ja, döðvænt eða? Hittni Grindvíkingar hérna gera það verkum að þetta verkefni var mjög krefjandi fyrirfram og þeir gera það verkefni ennþá meira krefjandi. Skjóta þriggjast eða 70% og það erfitt að eiga við hvaða lið sem er og grundekja þannig lið að þeir geta unni hvaða lið sem er í deildinni og sérstaklega með svona framistu fyrir utan þriggjastaljuna. Þeir áttu frábæran dag í dag og utan alltaf kannski, við erum ekkert fullmannin teg en þeir voru ekki drepbókunin teg. Nei, sem er dóldið fyndið, það vantar eitthvað tvo stóru jálka inn í en það var ekkert inn í endilega sem að Nei, þeir voru bara áraðnir við það, voru bara verið betri og bara kreytið á allt kreytið einhver liðið og þeir voru bara með tengda og ég meina voru að setja bæðið inn í erfið skot og svo allt sem þau fengu svona sem í opið og það Amerikanana hefur ekki verið með svona framistuð í veitunum, áttu ekki að sleppa boltan, maður held stundum að hann var að gefa boltan og þá sett hann einhver þrista þegar skotaði endalínunni hvað það var að þeir áttu mjög góða leik og samanskapið þá voru við, já, við erum bara með liðið í stöðu sem að hérna liðið KR hefur verið alveg áður en að tapa stórt dettur bikarnum er ekki það sem við ætlum að gera en hérna staðan er bara svona og nú þurfum við að halda haus og við þurfum að þessa endurskipula okkur. Hvernig er staðan á Kreyfum? Er þetta verið, hvað, er þetta alvarleg meiðsli á honum í hné? Það kemur ús á mánudag, hann fyrir myndatöku á mánudaginn og þá fáum við að vita hvað það er og ég hef fengið leikmenn sem hafa farið frá sjúkraþjálfara og lækni og þeir hafa sagt eftir að hafa ítt og gert það sé ekkert að og svo er krossbandastitt eða eitthvað það er líkt en þannig að ég veit ekki þegar ekki það segja að sé þetta hitt en við fáum bara myndatöku á mánudaginn þá fáum við vita hvað það er en ég hef svona, ég líka áhyggjur Kristoffer af því að hann er búinn að vera ólíkur sjálfum sér og það er komið í ljós hvað hefur verið að hrjá hann. Okay. En segðu mér annað, nú er búið að ganga bara basically á afturfótunum hjá okkur. Þannig að risa stórt tap í síðustu umferð í Dominos og svo stórt tap hér í kvöld. Er nokkuð komið skjálft í Vestmanni? Nei, eins og ég sagði bara áðan, þá þurfum við að halda haus og hérna, við hefum tvo strembnan leiki eftir því fyrir jól. Við erum al heima og Þór Akkur er úti. Og að geta farið 7-4 inn í jólafrí eða er sama stað og við vorum í fyrra. Og hérna, þannig að það er okkar markmið í dag að það er að ná saman góður framistöðu fyrst á móti Val á fimmtudaginn af því að þeir eru að fara að koma geðbilega tilbaka út úr þessum leik sem þeir voru í deildinni síðast. Flottir, takk.